l'épreuve. L'invisible, celui qui règne dans les cieux, assembla ses enfants pour lui chanter sa gloire. Et Satan était là, qui se dressait près d'eux. Et le Très-Haut lui dit, « D'où viens-tu » ? « Mon histoire est vieille, » répondit l'adversaire. « J'ai fait tout le tour de ton œuvre avec mon aile noire. J'ai délié l'esprit que ta règle étouffait. J'ai pourri le bon grain, j'ai récolté l'ivraie. Tes anges ont raison de chanter, en effet. Leur louange est mensonge, et ma parole est vraie. L'esprit de l'homme est plein d'aversion pour toi. Nul ne t'aime, hors ceux que ta rancune effraie. Tu n'as considéré que l'incomplète foi, dit l'Éternel. De ceux que l'épreuve terrasse, les cœurs simples et purs sont heureux sous ma loi. Sur un fumier couvert d'une lèpre vorace, un être, dit Satan, sans amis, sans espoir, survivait, en opprobre à tous ceux de sa race. C'était un homme, nu, gisant, horrible à voir. Avec un caillou plat, il grattait ses ulcères. Le jour durant, son pain et son sommeil le soir. Si pour te réjouir les mots sont nécessaires, il avait en cela 100 fois bien mérité, car ce juste n'avait point d'égal en misère. Loin de tous, en dehors des murs d'une cité, dans le pays d'eux, où le péché domine, il maudissait la vie et ton iniquité. Oui, tordu par son mal, mangé par la vermine, ville forme sans nom parmi les animaux, il ouvrait ce regard que la haine illumine. Le Très-Fort dit, qu'importe une chair en lambeaux, le juste est celui seul qui lui-même s'oublie et ne contemple pas uniquement ses mots. Celui-ci n'avait point une âme ensevelie. Dans son propre tourment, si monstrueux qu'il fût, les pleurs universels l'avaient tout rempli. Moi, le rôdeur sournois et qui veille à l'affût, le fomenteur subtil des mauvaises pensées, je pris ce malheureux effroyable pour but. Et ses chairs tout d'abord furent cicatrisées. Je le guéris sur l'heure et le soutins debout, n'ayant plus souvenir de ses hontes passées. Il regarda la cuve où s'amonçaient les bouts, l'épais fourmillement des hommes et qui fument, puis l'horizon qui n'a commencement ni bout. Et je vis qu'elle restait dévorée d'amertume, en songeant l'angoisse où ton peuple croupit, sous ton œil clos au fond d'une insondable brume. Je rendis la jeunesse à son corps décrépit. Je dressai l'arc noueux et brisé de son torse. Après, j'enveloppai ses membres d'un habit. La ville flamboyait comme une immense amorce. Je lui dis, « Va, la vie est bonne, sois heureux. » Et je fis resplendir la beauté sur sa force. Il y marcha parmi des mendiants poudreux, et je vis, le suivant pas à pas la piste, qu'ils se sentaient imbus du fiel de leurs yeux creux. Eh bien, dit l'être unique à Satan, qu'il assiste, son frère, celui-là qui voit l'appel d'autrui, cet homme s'en ira joyeux, s'il était triste. L'aumône, il se peut bien, fait sourire celui qui, donnant un denier, se dit qu'il te le prête et ne place un secours qu'au tas de ton appui. Je connais la prudence entre toutes secrètes, lui supputait, au fond de lui-même, combien sont là pour qui je m'étable où moisson est prête. Morne, il allait, disant, je ne possède rien. Je l'avais rendu jeune et fort, je le fis riche, à ne pouvoir compter ses troupeaux ni son bien. Quiconque errait, sordide, et tel qu'un chien sans niche, vendangea dans sa vigne et glana dans son champ, mais l'ortie est tenace au cœur que l'on défriche. Si prodige fut-il, l'avare et le méchant pullulent sur la terre, et lui voyait sans cesse de maigres doigts nouveaux à ses mains s'accrochant. Comprenant que pour un à qui l'on fait largesse, 1000 crieront, vers toi les bras en vain dressés. Généreux, il faisait l'aumône avec tristesse. Ils ont l'amour, les fils de ceux que j'ai chassés, et la femme a des yeux où j'ai mis ma lumière. Pour aimer le très bon, qu'il s'aime, c'est assez. Parfois un astre brille au fond d'une paupière, et l'amour est vraiment le reflet de l'Éden.
à qui veut l'entrevoir, un ange crie « Arrière !» Comme un ressouvenir du souriant jardin, il la chercha, l'ivresse ineffablement pure, mais la beauté qui charme, le cruel dédain. Il était beau, toujours il vivait la torture de ceux que la laideur a marqués en naissant, pour servir à l'amour d'éternelle pâture. Il aima. Sa révolte encore allait croissant, car, doué d'un esprit que la justice affame, les fureurs des jaloux le tenaient frémissant. C'est le suprême don que l'amour d'une femme, mais tout cœur qui se donne est pour d'autres perdu, et seul en est joyeux l'égoïste ou l'infâme. Il fut aimé, mais lui s'assombrissait, mordu par tous les désespoirs que la beauté méprise, par le cri furieux de l'amour entendu. Si grand qu'un bonheur soit, pour l'homme sans traîtrise, s'il est fait du malheur d'un autre, n'est-ce pas le coupe de poison que la main ivre a prise? Et je riais de voir que tout fruit mûr, là-bas, est sûrement percé par un ver invisible, et qu'il revomisse les plus puissants appâts. Et je prenais toujours ce cœur simple pour cible, j'élargissais encore la part de son bonheur, sans qu'un remerciement pour toi lui fût possible. Mon œuvre est bon ici qu'il est, dit le Seigneur, et les routes du ciel aux hommes sont fermées. Je sais cela, reprit le parfait raisonneur. Les rêves les plus chers aux foules affamées, lui les réalisait. Il fut roi sur les rois, qui se dit choisi par le Dieu des armées. Le meurtre et le plaisir où tes fils sont adroits, c'est la gloire de ceux qui portent la couronne, mais la sienne chargeait son front, si tu m'en crois. Ô créateur d'Adam, quel concert t'environne, de tous les avortons du couple rejeté, qui donc plus que ce roi se lamenta? Personne. Léguant l'art et divin leur postérité, tous ont gémi, les forts, les lâches, les victimes. Nul n'a vécu plus pâle et plus épouvanté. Que ce puissant, par moi sorti des noirs abîmes, pour être sur la terre, et plus que revêtu du glacial frisson pris à toutes les cimes. Le plus affreux supplice est l'extrême vertu. Son grand sanglot déborde et monte dans les âges, vers celui qui toujours dans son ombre s'est tu. Écoute ce qu'il dit, le sage entre les sages. Tout n'est que vanité, cendre, fumée ou vent, et rien ne sert, travaux, fortune, apprentissage. Tout passe et meurt, le fou, l'inepte et le savant. Il n'y a rien de nouveau, tout vient par aventure. L'état d'un mort vaut mieux que l'état d'un vivant. Toutes sortes de mots rongent la créature, et de tous la pensée le pire tourment. Et l'amour est amer plus que la sépulture. Voilà ton œuvre. Il est risible assurément de voir pour cela convoquer tes phalanges, à t'appeler très haut, très fort et très clément. Dis-leur donc devant moi de chanter tes louanges. Mais celui dont le trône est au fond des 7 cieux ne répondit plus rien au corrupteur des anges. L'invisible resta là-haut silencieux.